Skunčnje tak daleko je. Luiza, Jan a Damian smieđa niekotre dny pola wuki a dźěda przebywać. Dłuho dosć su na to čakali. Wuka a dźěd bydlitaj na kromie wieski pod Łužiskej horu, za kotryž so wieczor słońco koła. Przy domie je wulka zaroda z truskalcami. Na pisanej wódce rostu zwunčki, mloče, margarity a maslenki. Pčołki kćenja zynčo a švorčo wopytuja. Nad jabłučinu kruži paštolica. Ije, wona dźěći struwi. Čipna swoju wójčku tuli, zoby widziała, što so na dworje šitko stawa. Božeme, a posłuchajcie wuku a dźěda, praj mačerka hulcu przy rožonowaniu. Kóžde dźěćo dostane jeszcze hubku, a kočka Vanessa nastaja w uši, kaž by tež jenu miečcowa. Luizyny nank ju pomajka. A hižo smala dźěći ze swojimi nakrybetnikami po schodach hory. Tam mata Jan a Damian romadźe jenu stwu, a w komorce pudla spi Luiza. Po długim prošenju su dźěći wuku přesvědčili, zo smieđa wieczor z dźědom do lesa. Wobójcie so dołe koluwy, wuka dźěćom po wieczori kaza, a kedźbujcie na swoje lampy. Damian a Luiza mataj kapsnu lampu ruce. Dźěd a Jan pak staj się wosebitu lampku, za noc na czoło přičiniwoj. Wostańcie przeco pola dźěda, zo niebyście so zabudzili, wuka dźěći poruča. Dźěd wotkiwnie, ne čin se starostče, sme najpozdźišo za 2 hodźiny zaso doma. Wuka za nimi lada, do niż niesu wiace widzieć. W lesu pytataj se Jan a Damian ki do ruki. Luiza ma swójski pučowanski ki. Na nim su małe metalowe tafliczki přiklepane, lute pučowanske dopomnienki. Nađiomne sobu skončne wuladamy, wona praji. To by wulke zbožo było. Sowy su nahojentwe jara kedźbliwe. Jej dźěd rozkładuje. Miesačk svjeći, a wjezdźički so frinkola. Damian dźerži so čopfije ruki dźěda, a so přeco zaso nemjerne wobladuje. Štomy maja nadobo dołe hałuzate nosy, a zdunki woči a wuši. Stajnje nešto knaka. Korenje štomu so kajž wulke bazory zemje dźerža. Luizy je, kajž by so za kóždym zdunkom nichtu kołał. Z činy štomu so kolebaja, a napřemo šuskaja. Dźědo, tam nichtu dźe, štu to je? Dźěd dźěći zmiruje. Nebojcie so, tam nichtu nie je. Budźmy su lesne zvuki čim jasnišo słyšeć. Ja, so docela neboju, rekne Damian z mužiče. W tym wokomiku so wokorin zakopnie a panie. Ała, won zakrzyknie. Na blaku pak zaso stanie. Dźěd wopušći z dźěćimi lesny bučik a wotpoči do kerčiny. Blisko svjetliny spoznaja dźěći buk, pod kotrym się Jan niedawno piery namakał. Tule, za kerkami, chcemy na sobu čakać. Dźěd dźěćom přišepnie. Pst, budźcie cyle melčo. Ewak so suwa ne pokaza. Wona jara dere słyši a widzi. Hasće swoje lampki. Dźěd je čopwy przykry na ziemiu położył, a netko wszyscy siedzo czakaja.